Bijubo hon bacche pocche, sei udissandoi alpaloni pore. Bekkunore alpalonir um um sunjuk putte hojpanaloi ecche ei alpalonir video-an bab bei ma bon lok. Ami protti bojor Biju pale, se jeredi alpaloni parle. Hintu Bijubor poidene hoda hoi, alpalonir poidene ekjoneyo hoda no hoi, bana gidodi hiju suni, ar olode alpaloni pojje biline hiju suni. Ecche omohotte huji oyong, Sanjit Kumar Chakma, te more comment gurinei hotte, alpaloni hitte palanda, tar details ekka janibar sang, mui Arunachalottun. Te hajei beibo dado, tui je comment an gocchoj, hub sotik prosonno, dol prosonno, juktimulok ekkan prosonno gocchoj. Te mui aro comment gurinei tui siyen piri guriba seyoj, ecche sei video an mui tore banei dongor, ba sei olokkuno udije jara jara amar jat bei bon agon, tarar udijiyo ecche ei video an jene oi, hub ekkan gom proshno gojjoi. Mui hombe muloto ami je Biju palei protti bojor, Biju bojeredi 2 mas janar poredi jekkene ajar maje je 7 tarik ole amar alpaloni oi, hintu alpalonir bornona muloto bekke hi ami hobor no pei. Te mui jeddur hobor pang ba amar dekkulor buro buri muottun, gunijonor muottun sunye hoda, te olode jara jara pale ejon, tarayo more suneyon, ba hi jeddur mui hobor pang, ecche mui tore sei video anor, ei video anor maddhome mui tore bangi dim, bekke guri dongor. Te hiyo hiyoi jekkene Biju eje, Bijubo jeredi 2 mas 7 dini aro alpaloni eje. Hono hono jone ei alpalonibore Bijur 7 dinye hereye ba hormo bilinei akkayito goron. Tar mane iyan je Bijubo ecche, Biju hormo ba Biju 7 dinye nahi ei alpalonibo oi, se babotte guri hoyekjone hon. Iduo hon ai de. Te aro hiyo hiyo honde, amar adihal hoite jekkene sasabad guri, jekkene sas guri, fosol polei, ba ami bui jubin guri, sekkene ami guru loi al suedong, ikkena bele projuktir maddhome nanan machine, machinery jinis ejenar je, ecche hine ami ar guru loi al no suei. Jekkene guru loi al sogedong, ami fosol ba haddo utpadon gottong, te sekkene guru loi besirbak sua jai. Te nahi sei alpalonibore jekkene ei olode hi guruunor jireni dena, ortat 3 din porjonto al no sugon. Hubon aro ekkan birandong age, Bijubor janar jeredi, Bojek jet ajar majo je 7 tarik je alpalan, te alpaloni porede, alpaloni porede olode muloto jedinne mul Biju poribo, sei barbot ei alpaloni poregoi. Hendikke bele alpaloni poregoi, hono hono somoy 6 tarik oi, age oi, hono somoyot 7 tarigot thik thik pore, ar hono hono somoyot 8 tarik pore. Tar mane Bijubo hon bacche pocche, sei udissandoi alpaloni pore. Bab bei lok, ma bon lok, jara seye lok ago, alpalonir sombonde idu dejkulot jedokkani larsar guri ami, mane thik diyen dabe iyeni larsar guride. Muloto ek Bijubo jeye 2 mas 7 din pore alpaloni eje, mane ajar major 7 tarigot alpaloni. Tahole hono hono jone honde Bijubor hormo, ortat Bijubo mane mori jiyegoi, bidi jiyegoi, mane mori jiyegoi, Bijubor hormo mane alpaloni, ba 7 dinye don de adi alpalonibore ai. Te hono hono jone honde idu ai dejkulot. Age hoite ami guru loi je al suei fosol polei, gurugune hosto pan, tarar jireni amiyo tinno din didi, hono hono somoy 6 tarik, 7 tarik ba 8 tarik, ei bidiredi alpaloni pore. Te senotte beibo jeddur mui hobor pang, alpaloni sombonde iju dejkulot larsar goron, te ei bepare mui tore hoi dilung. Te judiyo tor mononito noi, hoito hobor peinei pijor oror ba hobor no peinei pijor oror, dejkulot olode edekke gurinei alpalonibore mone gorong. Aja gorong video an buji pacchoj. Aro judi video an to sogot pore, comment-ot janeye, te olode parle ekkana share guri di, jene manjeyo sebatte sujukko pan, te gom tej obo, suge tej, mongola tej, dol ok, tor mujungodi no baledi ok, patturu turu.